Ici, la terre est rouge. Le sang s'est répandu en granules de terre pour nourrir la vigne. Elle pousse dans ma gorge. C'est ici que je suis né. Venus d'ailleurs, mes parents ont fait l'amour à Perpignan. C'est ici qu'ils m'ont donné le jour. Notre-Dame de Bonne Espérance, priez pour nous pauvres pécheurs. Protégez nos coques de noix aux voiles catalanes dans la baie de Collioure pour ramener le sel de l'anchois et les récits de l'aube. Je suis loin de ma plaine, de cet écrin allongé entre Albert et Corbière, rempart contre l'Espagne, contre la France. Le Roussillon est une île, la dernière des îles Baléares, amarrée au continent par erreur. J'ai pris le large, mais je revois tout. Perpignan. Ce nom est le souffle d'une poignée d'âmes rocailleuses, le dernier point de l'hexagone qui déborde ailleurs. Les montagnes n'existent pas. Les cordes gitanes claquent comme des coups de fouet. Des mains lourdes de Sainte Vierge en or tambourinent sur les caisses de bois. Et des voix écorchées par la douleur de l'exil, de l'amour impossible, s'élèvent pour couvrir la clameur de la mer. Les rues de Saint-Jacques croulent sous les forêts d'antennes, les guirlandes de linge qui sèchent et les enfants qui jouent. Une ville dans la ville, loin des platanes alignés sur la basse. Perpignan est gitane, en partie, depuis des siècles. Et ces enfants meurent du sida, bercés par des litanies évangélistes. Il y a deux villes, j'aime les deux. J'ai pris le large. Je me suis réveillé sur les quais de New York, ceux où sont arrivées les colonnes de marbre rose de San Michel de Cucha. Le musée des cloîtres de Manhattan expose notre art romain comme les rondeurs féminines de Mayol s'exhibent au Guggenheim avec la même innocence que sur la loge. Perpignan m'avait suivi jusqu'à là et j'ai entendu dans mon cœur le battement obsessionnel d'une sardane. Envie de partager ma nostalgie, parler à cet Américain de la procession de la Sanche avec ses cagoules écarlates et ses roulements de tambour et ses Christ ensanglantés. Je cachais mon visage dans les jupes de ma mère à leur passage. Ce ne sont pas les fantômes du Ku Klux Klan, les pénitents. Parler des exilés espagnols pour lesquels Hemingway avait combattu, les républicains parqués comme des animaux à Rivesaltes. Parler des exilés des contrées nord-africaines revenus dans un pays qui n'était plus le leur. Terre d'accueil sans en avoir conscience. Parler des belles soirées d'été, des petites ruelles bondées de tablées huileuses sous un étroit couloir d'étoiles où les bougies vacillent dans les yeux. Ici, les gens parlent fort et rient aux éclats, tonitruants, volubiles, emportés. Des gens qui se prennent la main en une ronde fraternelle, solennelle, ensorcelés par la musique stridente des coblas. Un peuple solidaire et fier, arrogant, parler de ces gens, insoumis. Chez moi, les buildings ne sont pas en béton et en verre, ils sont faits de castellers, 7 ou 8 étages de rugbymen et de jardiniers et de guingois, couronnés d'un enfant en guise de flèche d'acier art déco. Perdu dans Manhattan, je sens la tramontane se lever et m'apporter les couleurs sang et or de mon île, avec ses odeurs d'ail frais, de lavande et de poussière. La beauté de ma ville n'est pas évidente. Bien des gens la traversent en méprisant son pont sordide sur le no man's land de la tête, ignorant qu'il passe à côté de son labyrinthe de rues escarpées, sous le patchwork de ses toits orangés, à côté de sa médina brune et rouge, habitant des palais endormis avec leurs façades de kérou, ces pierres rondes de rivières qui
appelle le toucher, que l'on caresse à pleine main, à côté de ces petites places où chuinte une fontaine à l'ombre d'un platane centenaire, à côté de sa vie nocturne, trépidante et conviviale avec sa jeunesse étudiante, à côté d'une douceur de vivre balayée par le vent, arrosée de bagnuls et de moris, bercée de vieilles chansons catalanes qui traversent les âges. C'est tout Atlantique que j'ouvre les yeux sur mon être, que je sens violemment l'appartenance à mon peuple, à ma terre. New York m'a pris par le col pour me rappeler qui je suis, d'où je viens. C'est dans la terre de cette île que maman est enterrée. Ma racine, mon arbre, ma sève, ma peau salée, mon regard sombre. Méditerranéen je suis, catalan je suis devenu. Par ma mère castillane qui renaît en vignoble au soleil, je suis amarré à Perpignan comme Perpignan est amarré au continent, par erreur. Maman a aimé cette ville où elle a fait l'amour à mon père avant de me donner le jour. Maman est cette terre. Je suis son fils, fidèle, amoureux, malheureux. Un avion descendra sur les pierres blanches de l'Aude et je verrai par le hublot la carcasse des corbières. Alors, mon regard sera flou, brouillé par l'émotion, quand les couleurs rouilles et briques des sillons éclateront sous le soleil et le bleu intense du ciel. Mes couleurs, intenses, insoutenables de lumière. L'avion bascule pour amorcer sa boucle sur la mer et je reconnais Sals et Torreille et Sainte-Marie. La frange d'écume sur la mer à la plage de Canet et de Saint-Cyprien. Le spectacle est grandiose et je suis saisi par mes souvenirs. Le Canigou, Fujiyama vibrant dans une légère brume, trône avec élégance comme un volcan redouté. De la neige phosphorescente brille à son sommet. Il veille sur le Roussillon, imposant, serein. Alors, je reconnais le clocher de l'église Saint-Jacques ou l'étoile du palais des rois de Majorque dans la débauche de toits désordonnés. Je jette un œil sur mon voisin qui, sans me regarder, les yeux rivés sur le hublot, m'adresse un sourire, sans un mot. Il sait ce que je ressens et il ressent la même chose. Une émotion superbe, mêlée de tendresse et d'orgueil. Une fierté sourde qui irradie tout le corps d'un sourire apaisant. Nous rentrons à la maison. Perpignan, ma petite ville chérie. Maman, je suis toi. Je t'ai emmené avec moi partout où j'allais. Je ne t'ai jamais quitté. Tu es toujours avec moi dans mes valises, dans mes veines, dans mes rêves. Je ne reviens pas. Je ne suis jamais vraiment parti. J'irai prendre un café à la terrasse de la Bourse, retrouver des amis qui n'ont jamais eu l'idée saugrenue de partir, manger au pied de la cathédrale ou place Arago et j'irai voir la mer, la toucher, la sentir. Ici, je suis en sécurité, à l'abri de tout, avec les gens que j'aime, dans le ventre de ma mère. Ici, la terre est rouge, le sang s'est répandu en granules de terre pour nourrir la vigne. Elle pousse dans ma gorge. C'est ici que je mourrai. Philippe.